ei Zomi sungah pawlpi upa i cih ngemngam tak cianga kithuneisak pau hi guai. Upate thu loin cih vive. Siate nangawn upate khut sungah koih dingin ei a vaihawm hi dingin siate pen a sem hi ding. Khangluite pau leng upate khuang tumsa siate a lam dinga hong deih na hi ve uh. Lai Siangtho in tua ci lo. Lai Siangtho i cihna tawh kileh. Hih laitakah Lai Siangtho lui pen Hebrew tawh kigelh, Lai Siangtho thak pen Greek tawh kigelh masa hi. Tua i kikup pen Lai Siangtho thak sung Sawltak a lian gukna hi. Tua Sawltak Lai Siangtho a kigelh cilna Greek ah upa ci tuan peuhmah, khangham zong ci lo. Kha Siangtho le lungpilna tawh a kidim, bang sem ding ci, diakonate cihna Greek pau. Ahih kei leh tuate diakonis kici in, ansai bang hi leh sabuai thu ding cihna. Ka sawl siate i vaihawmna a semkhia ding. Pawlpi kitangsapna siate in tua va hih vo a cih teng a diang thekthek ding, a sem ding. Tua hi a Greek i deihna lian maw. Tua pen a diakdiak Zomi tuiphumte lakah kilehbulh linlian in a kammal limlim upa na kici tak ciangah a teek a guai a khangham a ngap lai liamliam teng kiban paihsak in. Nihna ah tua upate na pulpit tung pulpit nuai a na khempeuh amau sai dingin siate pen amau hoih saksak a sem ding cih tawh pai in Lai Siangtho tawh kilehbulh linlian hi cih. A puah zozo, a khel zozo Lai Siangtho tawh kituak ding ahih manin thupha ngah ding tua maw. Na vaihawm nop ua, thu na hih neih nop uh leh Lai Siangtho sang kah phot leu cin, ki-ap mahmah phot leu cin. Deacon ci-in tua pen Greek lai diakon pana a lak uh hi na. Tua diakon a cih pen an sai-a a ki-order-te, an huansa phumute in a huan khit tak ciang an ne dingte kiangah a va tuah lengleng sabuai thu kammal zong diakon mah kici. A khitelna tua dana no pawlpi upa i cihte zong siate in thu ngenna limtaka a soih a gelte a semkhia ding, pawlpi mite tunga sabuai thu, an sai-a sabuai thu dana a va semte na hi ve ua. Mangpau in table service kici pai. Khangham sese a kul hi lo, Lai Siangtho a yah Kha Siangtho le lungpilna tawh a kidimte hi ding hi. Sawltak a lian 6 a neu 1 pan 2, 3, 4, 5 sungah Kha Siangtho le lungpilna tawh kidim cihna a poi mahmahna ah i pu i pate in i tapidaw suah a kipan tua pawlpi sungah Sawltak a lian 6na ah mihing sagih a cihte septeng a sem dinga a teelte uh pen i Zopau i Tedim pau in ah upa na ci lai zangin tua pana i lungsim sungah a lulu a automatic a pawlpi sungah nasem ding i teelna ka le a uham a upa hi hamtang dinga kingaihsun in a upa a uham lua om kei leh a om lakah a upa penpen lamte ki-en suk. Tua le America ZBCA sungah khatvei thudotna om in pawlpi upa ding pen zu a ne lo, tua bang tua bang ahi mi hi ding, zu a kham lo hi ding ci ahih tak ciangin a gentehna in pawlpi khat sungah upa sem thei ding teng khempeuh zu ne lo om kei mawk leh bang cih ding. A dawng siapa na zu ne lo om kilkel kei a leh a tawm nek tata teel ding ci ta dawng hi ci. In hih laitakah a min limlim pen i mi masate na pawlpi upa na ci kha mawk ahih manin ah khatna ah taltak tata teel dingin kingaihsun pah a, Lai Siangtho sungah taltak la ci kei, upa la ci kei, khangno zong ci tuan kei, Kha Siangtho le lungpilna tawh a kidimte ci ahi. Kha Siangtho a neite amah le amah zong pil lel ahi aw guai a taktak. Tua ahih man Kha Siangtho tawh a kidim thupi in, tua Kha Siangtho tawh a kidim a ahite lungpilna hong nei dingin, tuate Kha Siangtho tawh a kidim banah lai pilna ahi zong bang ahi zong a neih lai a leh tua pen a hoih semsem hi ding. Upa hi tuan het lo hi cih nambat khat. Tua pen ei Zomi sungah pawlpi upa i cih ngemngam tak cianga siang gen mahmah leng kithuneisak pau hi guai. Upate thu loin cih vive. Siate nangawn upate khut sungah koih dingin ei a vaihawm hi dingin siate pen a sem hi ding. Khangluite pau leng upate khuang tumsa siate a lam dinga hong deih na hi ve ua. Maya bu. Lai Siangtho in tua ci lo. Lai Siangtho i cihna tawh kileh. Hih laitakah Lai Siangtho lui pen Hebrew tawh kigelh, Lai Siangtho thak pen Greek tawh kigelh masa hi. Tua i kikup pen Lai Siangtho thak sung Sawltak a lian 6na hi. Tua Sawltak Lai Siangtho a kigelh cilna Greek ah upa ci tuan peuhmah, khangham zong ci lo. Lungpilna, Kha Siangtho le lungpilna tawh a kidim, bang sem ding ci, diakonate cihna Greek pau. Ahih kei leh tuate diakonis kici in an sai bang hi leh sabuai thu ding cihna hi. Ka sawl siate i vaihawmna a semkhia ding, pawlpi kitangsapna siate in tua va hih vo a cih teng a diang thekthek check ding, a sem ding. Tua hi a Greek i deihna lian maw. Tua pen a diakdiak Zomi tuiphumte lakah kilehbulh linlian in a kammal limlim upa na kici tak ciangah a teek a guai a khangham a ngap lai liamliam teng kiban paihsak in. Nihna ah tua upate in ah pulpit tung pulpit nuai a na khempeuh amau sai dingin siate pen amau hoih saksak a sem ding cih tawh pai in Lai Siangtho tawh kilehbulh linlian hi cih hong gen nuam ing ei. A puah zozo, a khel zozo Lai Siangtho tawh kituak ding ahih manin thupha ngah ding. Tua maw. Hi in ken zong kudai in ngiat kei tua pen maw. Zong hi thei. Na vaihawm nop uh a, thu na hi neih nop uh leh Lai Siangtho sang kah phot leu cin. Ki-ap mahmah phot leu cin. Deacon ci-in tua pen zana kong gen mah bang Greek lai diakon pana a lak uh hi in ah, tua diakon a cih pen an sai a, a ki-order-te, an huansa phumute in a huan khit tak ciang an ne dingte kiangah a va tuah lengleng sabuai thu kammal zong diakon mah kici. A khitelna, tua dana no pawlpi upa i cihte zong siate in thu ngenna limtaka a soih a gelte a semkhia ding, pawlpi mite tunga sabuai thu, an sai a sabuai thu dana a va semte na hi ve uh a. Mangpau in table service kici pah hi. A khitelna, tua ahih manin ah khangham sese a kul hi lo, Lai Siangtho a yah in Kha Siangtho le lungpilna tawh a kidimte hi ding hi.